Munyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, mu minsi iheze, ngira hoba haciye nk'umwaka, imigenderanire hagati y'igihugu c'u Burundi n'u Rwanda yaratosekaye gushika naho u Burundi bufata ingingo y'ukugara imbibe zihana n'igihugu kibanyi c'u Rwanda. Ku bw'umugambwe CNDD-FDD, mwavyakiriye gute? Mbega ibyo kugurura iby'urubibe hagati y'u Burundi n'u Rwanda ahanini bifitiye akamaro kaniniya cane ku butunzi bw'igihugu n'abanyagihugu, mbega ko benshi bavuga bati nizugururwe, ku ruhande rwa CNDD-FDD mubifata gute? Igihugu cyose kirafite ingene citunganya. Ingingo zifatwa kugira ngo igihugu gitorere umuti ibibazo biba bihari. Igihugu cy'u Rwanda ni igihugu kibanyi kandi kizokwama ari igihugu kibanyi c'u Burundi imyaka myinshi n'imyaka zazoba tukiri kw'isi. Mugabo uko umuntu agenda, agenda araba hirya no hino. Itariki 14 babibabwiye, twari mu gihugu ca Tanzania aho Ikigoma. Bajya abana bose mwabonye, mbere haje bake kubera abana bo muri komine Kibago, abana bo muri komine Kayogoro ntibashoboye kuza kuko nabo tuzobagendera ejo. Twagiye guhimbaza imyaka 20 tumaze umupaka w'u Rwanda n'u Burundi umeze neza, wa Tanzania n'u Burundi umeze neza, kuva ikabonga ukaduga, dufate kuva muri komine Nyanza ugaca muri komine Mabanda, komine Kibago, komine Kayogoro, komine Bukemba, komine Giharo, komine Kinyinya, komine Gisuru, komine Cendajuru, komine Gisagara, komine Mishiha, komine Kigamba, komine Buhinyuza, komine Muyinga, komine Butihinda, komine ya Giteranyi, hose hatekanye, ibirometero birenga 400 ata muntu n'umwe ahungabanya Uburundi aciye kuri uwo mupaka, imyaka 20. Ico gikorwa twagitanguje mu 2004 igihe amatara y'intara y'Amakamba. Muri Tanzania hatwara umukoloneli yitwa Elimoni Mahawa, nawe nyene yari yashitse ngaha. Murumva yuko mu myaka 20 umupaka ubutekanye. Mugabo murazi yuko uko twagiye turagenda, u Rwanda twabanye neza, mugaragera igihe u Rwanda nyene mu 2015 rurafasha abagumye gutimagaza ubutegetsi, baca bahungirayo kandi arabasoda. Mu bisanzwe nta musoda adabuka umupaka, baca bamuboha, baca barabatunga ba niyo mbare niyo bari n'abandi benshi. Tukavuga tuti muduhe abantu. Nyerecyo umukuru w'igihugu yaruguruye n'umupaka, yapfuye kugurura baca batanga kwica abantu. Erega uzibira kubera haba ari ingorane. Rero uko bimeze, nibaza yuko atangorane ziriho, tubanaye tuvugana. Burya turavugana, tuvuga tuti ikizana ikihindura ikipanga akarere, mugabo itarahera ntidupapa, hoya, tugenda buke buke. Umunsi vyaheze uzobona huguruye, mugabo itarahera tugenda buke buke. U Rwanda nabivuze, Abanyarwanda n'Abarundi nta ngorane, mugabo ikibazo ni hagati mu ndongozi zimwe zimwe.